kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na, kinatang sitlipaten ken amin asakit itinaken. Ni Jesus ti suruten tay, amin amay maysa. Hintay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Tagtultuloy nga pamati, naunag nga panagtalag iti Diyos, agkamang tay ken kuana iti amin tayo. Isuna ti makaammo nga mangurnos, mangsimpa, ti mapaspasamak, kadag iti pakaguluan tayo. Agkamatalag tayo ken kuana. Tapno may karitay ang makiranod iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Tignayon na kamkad Apo amang tungpal asiriregta iti pagayatam, tapno adu ti maawat mi apan nulong taayat mo. Gapo ken Apo Mayso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Kinunan ni Daniel kanini Nebukadnesar, natagtagainip ko o ari, ti may sa adakkel ng estatwa, nagtakder iti sangwanam, naranyag ken agrimrimat, ket nakabutbuteng tilangana, puro abalitok ti ulo na, pirak ti barukong ken takyag na, ket bronse ti tiyan ken dagiti lupuna, landok dagiti gurong na, landok met ken damili dagiti sakana. Idikit kita ti ladawan, adadakkel abato a nagregaay iti bantay, asaan agapuanan ti tao. Nagdisu ti bato kadagiti landok ken damili saka ti ladawan, ket binurburak na ida. Dagos a narumrumek ti landok, damili, bronse, pirak ken balitok. Ket nagbalinda akas latapok iti pagtaltagan no tiyempo ti kalgaw. Intayap amin ida ti angin, ket pulos nga awan tinabati apaset ti ladawan. Ngem daydi ba to ang nagdisu iti ladawan, nagbalin adakkel abantay, anang dapat iti entero adaga. Daytoy ti tagtagainip mo, sika, Apo ti katanukan kadagiti amin nga ari. Pinagbalin na ka nga ari ti Diyos ti langit, ket inikan na ka ti panakabalin, bileg ken dayaw. Pinagturay na ka kadagiti amin a lugar, nga addang agnaed at tao, ken dagiti amin nga animal, ken tumatayab. Sika ti ulo a balitok, kalpasan ti pinagturay mo, tumaod tu ti sabali a pagirian, ngem saan tu akas iti kinatanok ti pagaryam. Kalpasan na, adan tu tumaod ang maikatlo a pagaryan a bronse, ang mangituray iti entero a daga. Adan tu pa'y tumaod ang maikapat a pagaryan, akas iti kapigsa ti landok. Nukasuno ti panangburak, ken panangdadael ti landok ti amin, kastanto ti panangburak, ken panangparmek, panangrumek, dayto a pagilyan, kadagiti imununa a pagaryan. Nakita met ada dagiti saka ken ramen na naglaok adamili ken landok. Kayat na asawen ang bibingbingay tu ti pagaryam. Addan tu pigsan na akas iti landok.
Agsipud ta naglaok ti landok ken damili. Ti pinaglaok ti landok ken damili kadagiti ramay ti sakana, kayat naasawen napigsanto ti pagarian, ngem nalakanto amarpuog. Nakitampay ang naglaok ti landok ken damili. Padasen to dagiti agtuturay a pagtitipunen dagiti familyada, babeen ti panagiin nasawada, ngem di danto agbaligi akas iti saan a panaglaok ti landok ken damili. Bayat ti panagturay dagita nga ari, mangipasnek do ti Diyos ti langit iti pagarian Apolos adinto agpatingga. Santo ama pangmek deta pagarian, ngem gibusan nanto dagiti amin a pagpagarian. Isulaeng ti agpaot ng agnanayon. Nakitam ti panakarga ay ti bato nga estatwa alandok, bronze, damili, pirak ken balitok. Ipakaamuti na indaklan a Diyos, anatanok nga ari, tinatanok nga ari, mapasamak iti masakbayan. Imbagak ti pudno at agtagainep mo, ken tinapaybeso a kaipapanan na. Ti sao ti apo. Idaydayaw yu, ken itanyok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti apo, da kayo amin na sa nga parswaan, kantaan nyo iti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti apo, da kayo amin nga anghel ti apo, kantaan nyo iti pagdayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti apo, da kayo atangatang, kantaan nyo iti pagdaydayaw. Idaydayaw yu ti apo, da kayo amin adanom, iti nga 20 tangatang, kantaan nyo ti pagdaydayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Idaydayaw yu ti apo, da kayo amin ang nailangitan apan nakabalin, kantaan nyo iti pagdayaw, ket itanok yu iti agnanayon. Bagay ketamin tu maited tu ken ka Hallelujah. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Pagsasiritaan idi ti sumagmamano kadagiti tattao ti kinapintas ti templo, gapu kadagiti agkakapateg abat bato ken sagsagot a naidaton iti Dios. Makita yo amin dagitoy kinuna ni Jesus. Dumteng to ti tiyempo nga awan to ti uray maysa a bato ditoy a mabati iti ayan na. Marban to amin. Maestro sinaludsod da ken Jesus, anyan to ti mapasamak a pakakitaan a dimtengen ti tiyempo apan nakaaramid daytoy. Agannad kayo ket saan kayo apaallilaw kinuna ni Jesus. Taadun to dagiti umay ket aramaten da tinagan ko akon kunada siyak ti Kristo ket asidegen ti tiyempo ngem di yu dengdenggen ida. Di kay agbuteng no madamag yung adda gubat ken riribok. Masapol a mapasamak nga umuna dagitoy ngem di na kayat asawen nga asidegen ti panungpalan. Kinunana pay aggugubat to dagiti nasyon, kastamot dagiti pagarian, addan to nakaamamak aging gined, panagbisin ken angol kadagiti naduma-duma adisso, ket titangatang agparang to, dagiti nakabutbuteng abanag, ken nakakaskas daaw a pagilasinan. Ti ebanghelyo ti Apo. Nagitay kakabsat tayo nga imay nakimisa di malam idto, di kalman idtoy. Hantay mat na ilive ta awang kuryente nakabsot signal. Ti St. Michael Paris, Kapangan, Benguet.
shout out kano kanyada. Ang laga na saya. Ibagada nga i-shout out da kami to Father. Ang la shout out man laengan nga ikararagan tayo ida. Naragsak mo tiyo umay dagyamang kami mat kakabsat tiyo umayo dito'y Salcedo. Pinakita yung mati pintas. Salcedo. Nagikin nararag tayo. Kastamo dagiti daddo mga agtarigagay nga umay. Welcome apo. Ti local government unit ti Salcedo. Kayat na nga pa makikamayat iti religious tourism, iti tourism ti ili. Dagiti mayat nga agri-collection nga babasit nga grupo at mabalin tayo nga agri-collection kaysa ni apo pa diti umadayo, umay kay dito'y apo ta i-promote tayo nasaya at unay. Daytoy ebanghelyo tayo. Agannad kayo, hang kayo nga paalilaw, adun to ti mga ramat. Iti imatang kunana nya imatang ti tinagan ti nagan ko kuna ni Kristo ngam ngos usto so daytoy nya naganan expectation wenno saan padamag versus reality kuna tayo daytoy nga ti madamag tayo no dumahan nga iso ti pudpudno masapol nga kutkuten no nya di pudno sa tay mamati. Uri dagiti fake news no daduma dagiti tattao nga nakakita da fake news inisirdan ison ti pagbibiyagan da haan kutkut masapol nga naalibtak tayo nga mga mutipudno dagiti rason na daytoy uri ti biyag tayo tatta apo nakadado ti social media nakadado ti fake news kano daduma no danadamagan iso dayjayan kasdi mo laeng uri ti pamati tayo. No daduma ka dagitay dagin ko kuna ti pamati mayaten. Adamo dagitay uri ka pamatyan tayo mat ka no agsaudan ka kunam dala no daytay nakaununagan di pam haan nga masapol nga tingitingan tayo nga nasayaat no anya dayjay ta iso ti patyen iso ti pudno. Uri ti lubong ti pamati. Kakunana aggugubat to dagiti nasyon masapol a maaramid daytoy. Don't be afraid of conflicts kunana daytoy. Hantay nga makabuteng no adda conflict, hantay nga kabuteng no adda nga panagkinaawatan ta idta ti rumwar ti pudno no daduma ka kabuteng tayo hantay kayat haan. Masapol nga kasya masapol nga adda ti conflict iso ti pagmaturan tayo ore ket ti pamati. Ta inyo dagiti nang kunkontra simbaan kadakwa iso nagadalan ti simbaan nga immuneg daytoy nga teolohiya tayo tapno agbalin nga buo. Tulong mat no daduma kadagitay basers kunatay kumamat idi taapaya sarap no agbalin nga buo kasdi mo latibiyag tayo adda nga pa nagkikinnaawatan hantay madanagan basta buo ka basta mature di pusom no oray no adda mangiruruman kada manggura mangkontra mangbaskan nya tayo kunatayo iti social media ijay ka nga agbalin nga buo ijay nga agbalin nga solido di dijay pamati tayo di aramid tayo kantay madanagan no uri ka dagiti sa santo tayo tatak piyesta ni Santa nya naganan Santa Catalina Catherine of Siena anya tinaramid kanya na anak ti emperador baknang idi kwan na pasanto idi kwan kayat dang asawaanen kuan kunana kahaan tilaeng asawa ke ni Apo Hesus kunana pinutulan dati ulo na uray no adda pan nakairuruman dagiti biagda dagiti sa santo tayo iso ti pagtultuladan tayo ulitin tayo manen tadi man nga gulon nga kuna tayo ka handa mo nga Dios handa nga Dios ta tao da ngam di ka bibiagda ti kinauneg ti pamati kinasa iso ti tuladen tayo iso dagaro ti inspirasyon tayo kitata nakapudnodan iti imatang ti Dios iso da met ti mangibabaet kada tayo kanya ti marumbang nga aramidan tayo nga rod. Masapol nga tingitingan ti pudno. Haan nga dagitay fake news. Masapol nga amuan ti kinapudno. Haan nga ori ti biag mo ti tao. Diti padpadamag data ka arubam nga chismoso. Amo nga patyan nga dagos. Kutkutem. Tapno buo. Ori adda nga panagkinaawatan. Anya ti pintas nga aramidan. Masapol nga buo. Dinakam tayo. Ala ko mata pamilya, uri adda nga pagkinaawatan buo day ta pamilya. Uri adda mang dadaol day ta nga pamilya, masapol nga solido buo day ta nga pamilya. Uri ti pamati tayo. Ado ti mangiruruman, ado umang kontra,
Ado ti sulisok, agtrabaho ti kalaban, tapno dadaulan na tayo, ngam anya ti ibagbaga ni Apo Jesus, masapol nga, uray at dadagitoy, masapol nga buo tayo. Tano daduma ka dagiti karit ti biyag, isuda ti mang patpatibker, isuda mang papapigsa, isuda ti mang kayas kumakadagiti madikan niya tayo tapno agbalin tayo nga solido, agbalin tayo nga buo. Iso nga napintas lataa, no nakakapot tayo kin Kristo, no buo ti pamati tayo kin Kristo, anya ti kaba, isinungar ti mga bak na tayo. If God is with us, kunana di dyan ni San Pablo, who can be against? No, dati Diyos kada tayo, sino ka ti makalaban, mangabak kada tayo, awan. Na ni Kristo nga, iso nagbalay kada tayo. At mi agtalekam tenta sasainek mi sip ngeti biag mi waya waya hitdem kada kami kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem ka ti sakripisyo nga imbilin mo, nga iroknoy mikan ka, aramidem kad, anatudyo kami kadagiti bilbilin mo, tapno makaayayo kam ken ka, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Podnoon ay maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin kadagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Taaramidam ati iglesyam, ibunga na adi agresat, ti baro apakakitaan ti kinasingpet, babaan ti nakakaskas daaw apanagbiag dagiti sa santos mo, kiti paay mo tinalawag apaneknek ta ayat mo kada kami, kastapay ababaan ti isang sangayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbiag, tapno maipaay kada kami, dagiti bunga ti pannakaisalakan, ket babaan ti makaayayo ken ka apanangibabait da, ipaay mo tapan nalaknib mo kada kami, isot gapuna ang makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami amang idaydayaw ken kaget konami. Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo hosana iti kangatuan. Podnoon ay Apo, biig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa may yawat to, amay paay kada kayo.
Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket tuminom kay amin, iti daytoy, tadaytoy iti kalis, ti darak, darati baro, ken agnanayon atulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Magikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kuma. Dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam daldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, nurikat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararwa.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaayom mo kadi, tada kami anak iranod, kadagiti na santo na sakramentom, pulos adi kam to maisina ken kagapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Iramraman tayong ikarkararagan, dagiti lay ministers, ti Diocese ti Bangged, ag-recollection dano Sabado. Inainayon tayo kumaiti intensyones tayo. Tapno nabungbunga, ken mas marinada da ito yung recollection. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.